Сывлӑх сунатӑп сире, хисеплӗ ентешӗмӗрсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмӗн тӗп темисем ҫапларах. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине Чӑваш Ен уйрӑмах чаплӑн кӗтсе илме хатӗрленет, палӑртрӗҫ ятарлӑ комитет ларӑвӗнче. Правительство ҫуртӗнче акӑш-макӑш чаплӑ мунча ӗҫлет текен суя хыпар саракансен тинех чӗлхисене ҫыртмашкӑн тивет. Наци телевиденийӗ ултавҫӑсене тӑрӑшӑв ҫине кӑларчӗ. Тутарстан чӑвашӗсем пире кун ҫути панӑ ҫывӑх ҫыннӑмӑрсене хисеп туса палӑк уҫрӗҫ. Анне палӑкне чӑваш скульпторӗ ӑсталанӑ. Ҫитес ҫул Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитет. Ҫак кун тӗлне мероприятисем ирттернипе танах ветерансене тимлӗх уйӑрмалла, вӑрҫӑ паттӑрӗсене пытарнӑ вырӑнсене палӑксене тирпейлемелле. Кун пирки йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн вӑхӑт самаях-ха, ҫавӑнпа та паян мероприятисем пирки мар, ытларах ветерансене сума сӑвасси тата салтаксен паттӑрлӑхне асра тытасси пирки калаҫрӗҫ. Паян республикӑра 1800 ветеран пурӑнать. Вӗсемсӗр пуҫне салтак арӑмӗсем те ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ кураҫҫӗ. 2010-мӗш ҫултанпа ултӑ пине яхӑн ватӑна ҫурт-йӗрпе е хваттерпе тивӗҫтернӗ. Кӑҫалхи чӳкӗн пӗрремӗшӗ тӗлне 200 ытла ветеран черетре-ха. Вӗсенчен ҫуррине кӑҫал ҫурт-йӗрӗ япӑх тесе йышӑннӑ. Ватӑсене ҫурт-йӗрпе вӑхӑтра тивӗҫтереҫҫӗ, анчах вӑхӑт иртнӗҫемӗн пӗрисем тин черете тӑраҫҫӗ, теприсем суд урлӑ халӗ пурӑнакан ҫурт условийӗсем япӑххине ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫавна май программа малалла та ӗҫлӗ. Республикӑра халӗ палӑксемпе салтак вилтӑприйӗсене паспортизацилес ӗҫ пырать. Культура министрӗ ҫак ӗҫе хӑвӑртрах тума ыйтрӗ, унсӑрӑн вӗсем манӑҫма, юрӑхсӑра тухма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре Тӑван ҫӗршывӑн вӑрҫипе ҫыхӑннӑ 500 ытла палӑк, вӗсенчен вунтӑваттӑшне тӗпрен юсамалла. Тӗп хулара ку енӗпе лару-тӑру лайӑхрах, палӑксене тирпейлесех тӑраҫҫӗ. Кунта халӗ шкул музейӗсене шута илессипе ӗҫлеҫҫӗ. Чылай вӗрентӳ учрежденийӗнче музей пур, анчах вӗсемпе вӗренекенӗсемпе ашшӗ-амӑшӗ ҫеҫ паллашать. Музейсенче мӗн пуррине тишкерсен вара ятарлӑ маршрут та тума пулӗччӗ. Ачасем пӗр-пӗрин патне кайса истори пурлӑхӗпе паллашчӑр. Министрсен кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Александр Иванов мирлӗ пурнӑҫра вилнӗ ветерансен вилтӑприсене те тирпейлемелли пирки каларӗ. Тен, хӑшӗ-пӗрин тӑванӗ те ҫук. Апла пулин те вӗсене манмалла мар. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Чӳк уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Раҫҫей Анне кунне паллӑ тӑвать. Тутар Республикинчи чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан Ҫӗпрел тӑрӑхӗнче ҫак сумлӑ уява ирттермешкӗн маларах хатӗрленнӗ. Район центрӗнче паллӑ чӑваш скульпторӗ тӑрӑшнипе Аннесен мухтавӗ палӑк ӳссе ларчӗ. Ҫӗпрелте ҫакӑн евӗр мӑнаҫлӑ кӳлепе халиччен пулман-ха. Халӑх сивӗ ҫанталӑкран хӑрамасӑр палӑка хак пама пуҫтарӑннӑ. Владимир Нагорнов паллӑ чӑваш скульпторӗ хӑйӗн черетлӗ шедеврне бронзӑран калӑплас тенӗ. Сивӗ тимӗртен ӑсталанӑ пулсан та аннен сӑнӗ питӗ ӑшӑ та кӑмӑллӑ пулса тухнӑ. Пуҫӗ ҫинче яланхиллех тутӑр, пӗр чарӑнми ачасен пуласлӑхӗ ҫине шухӑшланӑран куҫ харшийӗсем хуйхӑллӑн чӗтресе тӑнӑн курӑнаҫҫӗ. Куҫӗсем канӑҫсӑр ҫывӑрнипе тарӑн путнӑ. Ҫак палӑкра кашни ҫын хӑйӗн амӑшне асӑрхама пултарать. Ӑна район центрӗн тӗп паркӗнче вырнаҫтарнӑ. 3 метр ҫӳллӗш палӑк аякранах палӑрса тӑрать. Ман анне ҫуралнӑ ҫак районта, Хулаҫырми ял. Вот. И халӗ вӑл пурнӑҫра уже как пирӗнпе ҫук. Вот. А вӑхӑтра вот мӗн эпир аннесем валли сахал тунӑ, итлемен-и, мӗнле вот пурнӑҫра. А халь вот анне ҫуккипе вот ҫавӑн пек шухӑшлан та, ну, ун сӑнне, ун скульптура туса лартам-ха терӗм. И как раз кунти районный администраци тоже ҫав ыйтупа ман пата тухрӗ. И вот ҫак палӑка шыраса ҫынсене ҫывӑх тумалла тесе ҫывӑх. Ҫавӑн пек скульптурӑсем ҫывӑхра вӑл питӗ аван. Аннесен мухтавӗ палӑкӑн савӑнӑҫлӑ уҫӑвне Чӑваш тата Тутар Республикинчи сумлӑ ҫынсем пуҫтарӑннӑ. Ҫӗпрел районӗн пуҫлӑхӗ Александр Шадриков вӑл хӑй чӑваш. Хӑнасене Тутарстан премьер-министрӗ Ильдар Халикова тата тӗп прокурорӑн ҫумне Сергей Зайцева районти ҫитӗнӳсемпе тата вырӑнти пултаруллӑ аннесен ҫитӗнӗвӗсем пирки каласа пачӗ. Вӗсем Владимир Нагорн скульпторӑн черетлӗ ӗҫне пысӑк хак пачӗҫ. Питӗ лайӑх палӑк. Владимир Парфюнович Нагорнов турӗ. Кун ҫинчен эпир тахҫанах шутланӑччӗ пӗр темиҫе ҫул каялла. Вот Александр Валерьевич кунта пуҫлӑха ларсассӑн, район пуҫлӑхӗ пулсассӑн, вот тепӗр хут унпа. Унпа калаҫрӑмӑр та, калаҫса татӑлтӑмӑр та, вот ҫулталӑк хушшинче палӑк пулса тухрӗ. Вот, питӗ лайӑх. Кун пек палӑк сахал. Пӗрремӗш районсенчен, наверное, чи пӗрремӗш палӑк кунта. Лайӑх ӗҫ пулчӗ, лайӑх ӗҫ пулчӗ. Мӗнпур пирӗн аннесене, хальхи ҫамрӑксене, хӗрарӑмсене, ваттисене пурне те питӗ лайӑх палӑк. Вӗсене эпир пурте пуҫ таятпӑр. Ти кашни ҫыннӑн чи ҫывӑх ҫынни вӑл пирӗн анне. Тӗнчери мӗнпур аннесене хисеп туса ҫак палӑка ахальтен Ҫӗпрелте вырнаҫтарман. Ҫак районта пурӗ нумай ачаллӑ 355 ҫемье пурӑнать. Вӗсенче пурӗ пин ытла пепке ҫитӗнсе ҫирӗп ура ҫине тӑрать. Унсӑр пуҫне Тутар Республикинчи 65 анне, Ана танӑ аннесен мухтавӗ медале, Ҫӗпрел районӗнчи 130 анне, Анне паттӑрлӑхӗ медале тивӗҫнӗ. Ҫак самантран вӗсене тӑван тӑрӑхри палӑк хавхалантарса тӑрӗ. Владимир Нагорнов скульптор вара кунпа кӑна ҫырлахасшӑн мар. Хальхи вӑхӑтра вӑл юлташӗсемпе пӗрле тӑван тӑрӑхра чиркӳ те ҫӗклесшӗн. Самай ӗҫ пурнӑҫланнӑ ӗнтӗ. Строительсем пӗр самантлӑха та мӑлатукпа пӑчкӑ сассине чармаҫҫӗ. Ҫапла май ҫӗпрелсене тата район хӑнисене кӗҫех тепӗр парне кӗтет. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Владимир Корсаков. Республикӑри предприятисем, влаҫ органӗсем ҫитес ҫул пӗлтерӗшлӗ 43 курава хутшӑнӗҫ е йӗркелӗҫ. Кун пирки паян куравпа ярмарка ӗҫӗн канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Куравсем тӗрлӗ ҫӗршывра пулӗҫ, шайӗпе те расна вӗсем. Тӗп тӗллев хамӑр продукципе паллаштарасси, ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесси. Ҫавӑн пекех регионсем чикӗсӗр ҫыхӑнусем курав йӗркелесси пирки те калаҫрӗҫ. Ҫитес ҫулта ӑна Республика кунне уявланӑ май ирттерӗҫ. Чӑваш Енри пӑрлӑ ҫумӑр хыснаран 8 миллион тенкӗлӗх укҫа ҫуса кайнӑ теме те юрать-тӗр. Виҫӗ пине яхӑн кубометрлӑх тӗм йывӑҫ пӗтнӗ электроэнергетика тытӑмӗ те самаях сиенленнӗ. Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Элӗк, Красноармейски, Муркаш, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Хӗрлӗ Чутай, Етӗрне районӗсенчи ҫамрӑк хунавсем нумай сусӑрланнӑ. Ҫутҫанталӑк кӳнӗ инкеке сирмешкӗн 150 ҫынран тӑракан 15 бригада кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр тӑрӑшнӑ. Татӑлнӑ 77 ҫухрӑмлӑх электропралука тата 60 ҫухрӑма яхӑн ҫула юсаса йӗркене кӗртмешкӗн тивнӗ. Шупашкарти Мускав кӗперне ҫак кунсенче тинех юсаса пӗтернӗ. Асилтеретпӗр, ҫулла вӑл ишӗлме пуҫланчӗ те ун тӑрӑх ҫӳреме хӑш-пӗр чарусем вӑя кӗртнӗччӗ. Паянтан ку кӗпере нимӗнле шыв-шур та, вӗҫсӗр-хӗрсӗр транспорт ҫӳревӗ те хӑратмалла мар. Мост-отряд 41 пӗрлешӳре ӗҫлекенсем кӗпер ҫинчи ҫӗвӗсене ҫӗнетнӗ пулнӑ. Хӗррисене юсаса пӗтернӗ хыҫҫӑн рабочисем ҫул варрине куҫнӑ ӗҫлемешкӗн. Анчах вӑйлӑ ҫумӑр ҫунипе кӗпер чӑтайман. Шыв кӗпер тӗрекӗсем патӗнчи хӑйӑра юхтарса янӑ. Ҫавна пула Мускав районӗ енчен кӗпер варрин пӗр пайӗ йӑтӑнса тухнӑ. Телее, кӗтмен ҫӗртен пулса тухнӑ пӑтӑрмахра никам та инкеке лекмен. Коммуналлӑ хуҫалӑхпа пурӑнмалли ҫурт-йӗр тата хулари тирпейлӗх управленийӗн аслӑ инженерӗ Андрей Дьяков пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗпер конструкцийӗ малтанах ҫирӗп пулман. Кӗпер хальтен 50 ҫул каяллахи пекех шантарать аслӑ инженер. Бетонран тунӑ лапама ишнӗ, ун вырӑнне 500 куб хӑйӑр сарнӑ, ҫийӗнчен геотекстиль хунӑ. Кайран георешеткене вак чулпа витсе ҫирӗплетнӗ. Регина Кубайкина, Анастасия Алексеева, Николай Яковлев, Республика. Наркотиксене пула Раҫҫейре ҫулсерен пин-пин ҫын пурнӑҫран уйрӑлать. Ҫамрӑксене сывлӑхшӑн сиенлӗ йӑларан упрама вӗсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтармалла паллах. Чирлисене вара вӑхӑтра пулӑшмалла. Мускаври автоҫул-йӗр институчӗн Шупашкарти филиалӗнче наркӑмӑш ҫаврӑнӑшне пӳлмелли мелсем пирки калаҫрӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри тӑххӑрмӗш наукӑпа практика конференцийӗ анлӑ та пуян пулчӗ. Хӑвӑн пурнӑҫна ан хуҫ. Ҫак девизпа Мускаври автоҫул-йӗр институчӗн Шупашкарти филиалӗн студенчӗсем хушшинче ӳкерчӗксен конкурсӗ те йӗркеленӗ. Пурнӑҫра наркотиксемпе ашкӑнас марччӗ. Вӑл хамӑр пурнӑҫа хуҫниех. Ҫак шухӑша каччӑсемпе хӗрсем конкурса тӑратнӑ кашни ӗҫрех анлӑ ҫутатса панӑ. Мӗн пӗчӗкренех ачасене пуш вӑхӑтне спортпа тултарма тӑрӑшӑр. Ачасен ҫав пустуй пуш вӑхӑчӗ урамра чупса ҫӳремелле ан пултӑр. Тӗрлӗрен кружоксене, секцисене яма тӑрӑшма сӗнесшӗн эпӗ ашшӗ-амӑшсене. Юлашки вӑхӑтра синтетика мелӗпе тунӑ сиенлӗ хутӑш халӑхран аспайс теҫҫӗ, анлӑ сарӑлнӑ. Чӑваш Енре ҫирӗме яхӑн ҫын наркӑмӑша астивсе пӑхнӑран пысӑк шар курнӑ. Усал йӑлапа туслашнисене тытса чарса явап тыттарнӑ. Наукӑпа практика конференцийӗнче тӗрлӗ ҫивӗч ыйту хускатрӗҫ. Наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне хирӗҫ кӗрешес енӗпе профилактика ӗҫӗсем туса ирттермелле. Ачасене мӗн пӗчӗкрен сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтармалла. Тӗрлӗ кружоксене тата секцисене ҫӳрени те ачасен тӗнче курӑмне аталантарать. Ҫак юхӑма ҫирӗплетес тесен пӗтӗм вӑя хурса ӗҫлемелле терӗҫ мероприятие йӗркелекенсем. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх наркотиксемпе ытларах яшсемпе хӗрсем ашкӑнаҫҫӗ. Наркӑмӑш ытамӗнче ытларах килӗшӳсӗр ҫемьере ӳсекенсем. Психологсем ывӑл-хӗре сыхламалли, вӗсемпе куллен чуна уҫса калаҫмалли пирки аса илтереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Расиль Мухаметов. Шупашкарти правительство ҫуртӗнче вӑрттӑн мунча пур текен хыпара суйма хӑнӑхнӑ хӑш-пӗр массӑллӑ информаци хатӗрӗсем васкаса халӑх хушшинче сарма тӑрӑшрӗҫ. Тӗрӗслӗхе шырама пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫула тухрӗ. Сывӑ кӗлеткере ҫирӗп вӑй-хал. Ҫак авалхи каларӑшра сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансем ҫеҫ мар, патшалӑх ӗҫӗнче тӑрӑшакан тӳре-шарасем те пӗлеҫҫӗ. Йывӑр ӗҫ кунӗ хыҫҫӑн кӑштах та пулин шӑм-шака ҫемҫетни питӗ усӑллӑ пулнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Правительство ҫуртӗнче вырнаҫнӑ спорт комплексне чиновниксем ҫирӗплетнӗ расписание пӑхӑнса ҫӳреҫҫӗ. Вело тата чупу тренажерсем, сӗтелҫи теннис, Сывлӑха ҫирӗплетме кунта тӗрлӗ спорт хатӗрӗ пур. Суя хыпар сарма юратакан МИХсем калаҫнӑ пек, иртӗхмелли вырӑн мар ку. Чаплӑ материалсемсӗр укҫа-тенке перекетлесе тунӑ сывлӑха ҫирӗплетмелли спорт комплексӗ. Республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн пресс-секретарӗ Михаил Вансяцкий каланӑ тӑрӑх, ҫитес вӑхӑтра спорт комплексӗ ҫумӗнчи пӳлӗмре пысӑках мар мунча туса пӗтерме палӑртнӑ. Унта пӗчӗк бассейн та пулӗ. Ӑна та вӑтам шайра тӑваҫҫӗ. Спорт комплексне туса хурасси ӑнсӑртран ҫуралман. Укҫа-тенке правительство ҫуртне тунӑ чухнех бюджетран пӑхса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та халӑха суйса ят-сум илессишӗн ҫунакан журналистсен тинех ҫӑварӗсен шыв сыпма тивет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Паян пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсене пусмӑрланни хирӗҫ кӗрешмелли кун. Ӑна Шупашкарта хӑйне евӗрлӗ палӑртас тесе шутларӗҫ. Флешмоб йӗркелерӗҫ. Право йӗркине хӳтӗлекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, Раҫҫейри кашни виҫҫӗмӗш хӗрарӑма арҫынсенчен час-часах леккелет. Ҫулсерен 10 000 яхӑн мӑшкӑла тӳсеймесӗр тата алӑ ҫӗкленипе шар курса вилеҫҫӗ. Республикӑра та ку лару-тӑрупа тимлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Хӗрарӑмсене хӳтӗлес тата пулӑшу парас тӗлӗшпе Сывлӑх сыхлав министерстви ҫумӗнчи ятарлӑ уйрӑм йӗркеленӗ. Вӑл ҫулталӑка яхӑн ӗҫлет. Ҫак кӗске вӑхӑт хушшинче 22 хӗрарӑм пулӑшу ыйтса пынӑ. Ытларах чухне ҫемьере харкашу сиксе тухсан арҫын хӗрарӑм ҫине алӑ ҫӗклесе кӳрентерет. Специалистсем кун пек чухне лӑпланса лармалла мар теҫҫӗ. Ку чи малтанах ачасен психикине те хуҫать. Ҫавӑнпа та тивӗҫлӗ социаллӑ службӑсенчен пулӑшу ыйтма вӑтанмалла мар. Шупашкарта 25-мӗш хут мухтавлӑ ентешӗмӗр Максим Михайлов ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери опера фестивалӗ уҫӑлчӗ. Яланхиллех премьерӑпа, хальхинче Кармен спектакльпе. Ҫӗнӗ фестиваль, ҫӗнӗ сӑнсем, теҫҫӗ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ҫирӗппӗнех. Ҫавӑнпа та пирӗн фестивале баспа юрлакан паллӑ юрӑҫа Сергей Алексашкина илсе килме пултарнӑшӑн мухтанса та илеҫҫӗ. Вӑл Борис Годунов партине юрлать. Ирина Долженко меццо Марина Мнишек ролӗнче те питӗ вӑйлӑ паллах. Владимир Редькин баритон та мӑнаҫлӑ сассипе фестивале илем кӳрет. Вӗсем пурте гала-концерта хутшӑнӗҫ. Хорватире опера ҫӑлтӑрӗ Сандра Пламенац иртнӗ фестивальте хӑйӗн тӗлӗнмелли сассипе тыткӑнланӑскер хальхинче Флория Тоска оперӑра тӗп рольсенчен пӗрне вылять. Пирвайхи хут Чулхуларан русалкӑна илсе килеҫҫӗ. Пирӗн сцена ҫинче ку опера халиччен те янӑраман-ха. Хальхи премьера режиссерӗ Мускаври пысӑк театрӑн юрӑҫи тата режиссерӗ Юлиана Малхасянц. Художникӗ те унтанах Дмитрий Чербаджи. Ялхи пекех фестиваль ялсене те тухать. Хальхинче опера ӑстисем Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхале ҫитсе курасшӑн. Мӗнех ҫак кӑмӑллӑ сюжетпа пирӗн паянхи ларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре пуличчен чипер юлӑр.